Hello guys, welcome back once again. Apni khan ke updates dina aha nisna evil spirit pra kuntu sister de mane diktar di kena ina dukh pai na ase koa time te bishi manu madad kurise. Thank you so much. Mohan pra kyu ghurai dibo naparibo, hoile bi apni khan ke Isor pra bless kuribo koina apni khan opor te etu janai di ase. Itya mohan bishi mon dukh te ase itya bi. Kitia ticket katibo, tai situation to aro bishi bishi bia ina type te etu bimar to aro olai kena ina ase. First time kata laga to cancel kuri kena bar bar ghura to apni khan ke updates di loise. Aji bi kati na ase ticket 40,000, etu mohan la side pra charity aha la poisa thakise etu. Etu plus ahise almost 50,000, etu tu charity te ahise. Ene aha sob advance 5,000 ekbar pathai dise. Kali Kusum Major te ticket katibo karne, flight laga ticket katibo karne 40,000 pathaise. Kali tak major te transaction ena jai ase. Aro tate tai laga dada khan pra dia poisa sob milai kena moi la hat te 61,000, 61,000 etu rupees tu mane GPay te moi ke jama kuribole parise. Etu jama kura pra itya use kuribole shuru hoi ase. Bishi tension te ase. Last time bi flight pra ghurai dise. Aji bi etu same incident hoise koile tu. Etu charity pra family khan pra olop jama kurina dukh manu khan ase, hajira kura manu khan ase. Itya tahan la family usor te bar bar moi discussion karne yate ahi ase. Kali mohan etu transaction sob tahan ke transparency kuri kena eman poisa ahise, eman poisa ahise koa laga. Tai khan jama kura la poisa apni khan loi lobi. Etia to handle kuribi, poisa thuribole to mane diktar ekta ase koa time te bi. Tai khan to apni khan koa nisna bosti te thaka khan he ase, dada khan hobi. Alag alag jaga te aro ena thaka khan bishi bhag ase, Tizit phale thaki kena. To etu GPay system to tai khan use na kore. Aro poisa pra cash pra bosti te hoise koile tahan handle kura bishi bhal hobo tahan. Etu dukan te kinibo, etu saman lobo koina mohan major te hoile enia hobo tahan. To sob to through phone pai kuribole howa pra to please pra apni hi mane etu tu initiate kuri diba yate pongchibo karne koina mohan enia discussion jaise de koina viewers khan opor te etu updates to kile na dio, poisa kiman ahise o mohan dia to etu na janai dile to etu to bishi ekta mohan bi satisfy ekta nai, kile koile apni khan dia laga hi etu poisa ase. Etu kile dia nai koile to etu manu patient to itya process te ase, itya bi journey shuru kuribole napari kena ena boha to ticket loi loise te koina aro apni khan ke ekdam humble request kuri ase, prayer kurina madad kuri dibi. Itya tai la ma baba khan yate ase, tai khan te ni sabi, tai khan pra ki kuribole paribo. Etu la condition te ase de. Enia howa pra to tahan ke madad kuribo karne tahan logot te moi la ghor te tahan, tai khan la ghor te moikhan enia aha jua kura to tension he tension. Aro air te ahi kena, flight te ahi kena Guwahati te pongchile bi Guwahati pra bosti te aro pongchibo lagi ase. To just see, tate manu bishi friends khan pastor pra lead kuri kena prayer center te thaka khan bishi initiative kurise. Thank you so much. Mohan la side pra khushi kotha tak bi nakoi kena thakibo pare. Etu tu like kuribo koi kena etu importance nai koina nakoa nohoi na, najane, najana manu khan hi ase. Kini abi gali nade, kini abi bia napai. Kotha koile bi system te kobole najana, moi pra lead kuri na mohan sob to bosti te thaka manu khan la niyam tu etu apni khan jani ase. Sob to forgive kuribo. Aro kitia bi etu kuribo koina kora la nohoi te koina apni khan opor te etu janai di ase. Moi aji through etu YouTube pra etu video pra koi di ase. Thank you so much everyone. Mohan tu tate nathaka pra count kuribole sob enika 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 count kuribole tu napare. Kun kun madad kurise, kun kun tate pongji kena dukh pai ase. Etia bhai duita rakha, sister ekta tate madad kuribole aha manu khan. Ami khan ke bi tak kha lua tak bi thik pra na pongjai di kena nathaka pra para tak try kurise. Takhan almost 30, 40,000 transact age te bi enika kurise. This time aro second wala transaction jai ase. Charity la poisa plus takhan pra kiba kura to some few amounts hi etia leave kurina ase. Etu karne bosti te kinika pongchibo na koina ghor manu khan prayer kuri kena hodai rati din te enika mon dukh pra bohi ase. Etu karne kiman manu sai ase, sa manu khan ke prayer madad bishi lagi ase etu family karne. Aro etu bhoini to etia screen te apni khan ke display kuri di ase, ki condition te etia bi ase, etu updates apni khan ke di ase de. So enika la condition te ase, apni khan la prayer madad aro tate line dikhai dibole manu khan tate jabi, tate enika kuribi koa manu khan thakile bi apni khan la madad bishi lagi ase de koina viewers khan opor te etu aji updates di ase. Thank you so much for watching. Apni khan la prarthana madad pra etu chauka te etu bhoini la life jaldi pongjibole, kinika condition te pongjile bi, eman dur te enika Iman dur te kan para huna jaga te dukh napai thaki na, etia family usor te dukh paile bi, khushi paile bi, etu jaga te jaldi pongjibo karne apni khan la support, prarthana lagi ase koina viewers khan opor te etu janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and next updates te apni khan ke pura ending tak dikhabo.